dhâbuna Sayyidina Ali, "Nè'mat sè palèng rajâ rèya iman bân sehat," dhâbuna Sayyidina Ali. Iman ka Allah, iman ka Rasulullah, iman ka akhèrat, bân saterrossa. Sè nomer duwâ', sehat rohani jasmani. Sè partama, dhâbuna Sayyidina Ali, iman. Palèng rajâna nè'mat rèya iman. Paparèng sè palèng rajâ iman. Iman ka Allah, iman ka Rasulullah, iman ka akhèrat. Wah, mon mantep, laèn orèng nèka. Mon orèng imanna panèka tebbel, mon imanna orèng nèka kowat, mon imanna orèng panèka mapan, wah, laèn. Laèn, pon. Allahumma shalli ala Muhammad. Bân sehat rohanina jasmani nèka sehat. Ghânèka. Lha, mon ta' sehat rohani nèka, iman mon ta' kowat, nyebbhut Allah. Ta' arassa nè'mat, bhunten. Wah, mon iman nèka mon sehat rohani, nyebbhut Allah, nyebbhut Kanjeng Nabi, kobâsa. Ghâruwa orèng mon awirid, nyebbhut-nyebbhut asmana Allah, nyebbhut-nyebbhut asmana Rasulullah. Mon sakè' rohani nèka, ta' èbher, bhunten. Ta' èbher, bhunten. Tapè mon ngakan ngènom, aèbher. Bhâdhânna ghânèka sè sehat. Tapè mon dhila adzikir, asholawat, aibâdâ, pas ta' èbher, Mas. Èpaksa'aghi, paksa'aghi. Ta' èbher. Bahkan arassa terpaksa bâ'na. Sakè' ghânèka rohanina, ampon. Sakè' rohanina ghânèka. Mon dhila ampon rohani nèka sakè', mon dhila rohani nèka sakè', èberri' adzikir ta' nyaman, ibâdâ ta' nyaman, asholawat ta' nyaman, pon. Ta' èbher, ampon. Ta' katemmo dâ' ka èbherra rohanina. Padâ bân bhâdhân sakè', èberri' jhâjhân arassa paè'. Èberri' nasè' arassa paè'. Sanèka jhughân rohani mon ampon lemma otabâ sakè', adzikir nèka paè'. Ngèdhing ayat-ayatta Allah. Ngèdhing nèka asma-asmana Allah. Mon bârâs nèka, ghân ngèdhing asmana Allah, laèn ngampèr neng è ka'enjâ pas. Bâdâ sètrom neng è ka'enjâ. Wajilat qulubuhum. Dhila èbâca mèrengngaghi ayat-ayatta Allah. Dhila èbâca ayat-ayatta Allah, tamba dhâddhi nèka ka Pangèran, tamba dhâddhi ka Kanjeng Nabi, tamba dhâddhi cita-citana ka akhèrat. Tamba dhâddhi ka Pangèran, tamba dhâddhi ka Kanjeng Nabi, tamba dhâddhi ka Pangèran. Dhila èbâca ayat-ayatta Allah sè èwahyuwaghi ka Kanjeng Nabi Muhammad, otabâ dhila èbâca ayat-ayatta Allah nèka kabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Laèn orèng mukmin. Mon manossana padâ. Mon manossana padâ, padâ ngakan, padâ ngènom, padâ tèdung. Nyabâ padâ ta' èbâddhâi bungbung. Dârâ padâ ta' otang, padâ. Coma nèkana sè ta' padâ. Kanjeng Nabi manossa, Fir'aun manossa, padâ manossa. Padâ andi'. Padâ, padâ manossa, coma nèkana sè ta' padâ. Orèng kafir manossa, orèng mukmin manossa, padâ. Padâ ngakan, padâ ngènom, padâ, padâ tèdung, padâ akaluwarga kabbhi. Nèkana sè ta' padâ. Nèka sè pas laèn nilaia indallah Subhanahu wa Ta'ala. Nèkana. Mangkana bâdâ sowarghâ, bâdâ naraka. Nèkana sè ta' padâ. Dhimèn orèng Mangkana orèng nèka mon ta' sehat rohanina dhâggi' dhilâ dâpa' ka mahsyar, orèng mon dhilâ ampon matè, dhilâ ampon maso'a ka sowarghâ. Ta' langsung maso' sowarghâ orèng. Èpanètè ghâllu. Tètèna, mon èjhâlânè bân parjhâlânan dhunnya 500 taon jhâuna. Salana kènè' tètèna, ghi' 500 taon parjhâlânanna. È bâbâ naraka. Bâdâ sè maso' ka sowarghâ padâ bân kilat, srat, langsung dâpa'. Biyasana mon èjhâlânè bân parjhâlânan dhunnya 500 taon abiddhâ. Tapè bâdâ rèng maso' sowarghâ padâ bân kilat, srat, maso'. Bâdâ sè padâ bân mano', srat. Bâdâ sè ajhâlân aghârsot. Ta' kellar ajhâlân. Anapa ma' ta' kellar ajhâlân? Karna rohanina neng è dhunnya sakè', è dhina sampè' ka akhèrat pagghun sakè', ta' kellar ajhâlân. Mangkana bhâdhân ollè, jasmani ollè sakè', tapè rohani ta' ollè sakè'. Mon rohani nèka sakè', sampè' ka kobhur, sampè' ka barzah, sampè' ka akhèrat pagghun sakè'. Mangkana nètè ta' kellar bâdâ sè aghârsot, karna rohanina lemah, saèngghâ ta' kellar ajhâlân. Tandhâ-tandhâna jhâ' lemah rohani otabâ sakè', adzikkèr ta' nyaman, ten. Ibadah ta' nyaman, asholawat ta' nyaman. Tapè, oh, mandhâr salametta kaulâ, tan-tarètan sadhâjâ. Mon è bânnèyan pas nyaman, mandhâr salametta kaulâ, tan-tarètan. Ghânèka tandhâ-tandhâna. Walaupun nikmat nèka bânnè tojjhuwân lakar, tapè ghânèka tandhâ-tandhâna.